Itu Joni bukan ya? Loh, rampok, weh. Ayang Samsul, aduh. Lu kalau jalan lihat-lihat dong. Butuh barang yang macam itu, gak usah jauh-jauh. Aku ada banyak ya. Kau tinggal pesan sama aku. Aku kasih diskon kau. Hah? Mau pesan barang apa kau? Hah? Saya mau pesen, jangan sering-sering nawarin barang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Basri. Iya, ini Entin. Aneh mau nitip kue 50 potong. Ya Pak Basri. Iya. Sekalian, aneh mau minta uang kue yang aneh nitip kemarin. Oh iya, yang kemarin teh 50 juga ya Pak Basri? Iya. Alhamdulillah, semuanya laku. Alhamdulillah. Sebentar ya Pak Basri. Iya. Ini Pak Basri. Ini apa kok kertas? Itu teh catatan yang makan kuenya Pak Basri. Ya. Tapi ngutang Pak. Bukannya fulus, ane dapat kertas. Gimana sih? Maaf Pak Basri. Iya dah. Ane jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papi, Papi. Apa sih, Mi? Pi, si Joni, Pi, beli perabotan banyak banget sama Mas Budi. Ya wajar lah, Mi. Joni itu kan nggak punya perabotan. Budi itu tukang kredit. Terus masalahnya mana? Iya, Pi, wajar. Masalahnya yang nggak wajarnya itu, Joni dapat duit dari mana? Loh. Iya. Iya ya. Joni dapat duit dari mana, Mi? Ya nggak tahu, Pi. Makanya Mami cerita sama Papi. Pi, Papi harus selidikin Joni dapat duit dari mana. Loh, kok harus Papi yang nyelidikin? Biasanya juga Mami yang kepo. Ya itu kan biasanya. Ini nggak biasa karena Papi sekarang udah nganggur. Sekarang harus cari tahu dari mana Joni dapat duit. Cepetan! Aduh, Mi. Cepet. Yes, akhirnya Mami punya asisten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarah dari mana tuh? Dari mall, Be. Dari mall? Belanjaan lu banyak banget. Banyak duit lo? Kagak, Be. Ini semua tuh yang beliin tuh Bang Joni. Hah? Si Joni? Ini semua nih barang-barang ini yang lu belanja. Iya, Be. Terus ya, Be, Bang Joni juga nitipin duit kontrakan. Nitipin duit kontrakan juga? Dah. Banyak duit si Joni ya. Tumben-tumbennya. Biasanya kagak. Iya, Be. Terus duitnya banyak banget masa, Be? Dari mana? Tahu juga deh, Be. Gue yakin pasti yang namanya Joni yang nemu tas gue. Gue akan rebut lagi hasil jerih payah gue ngerampok. Nah, ini buat Abi. Makasih banyak. Makasih ya, John. Lu baik banget. Wah, ente pinter banget milih modelnya. Warnanya juga bagus. Bagus banget. Namanya juga mantu idaman. Mantan. Iya, mantan. Nah, kalau ini buat elu, Don. Perhiasan. Ih, belagu banget sih lo beli-beliin. Ambilin perabotan papi, Mi. Mana Babe tahu? Ye, Babe sih lama. Lu juga sih pakai bobok sapu ginian. Itu dia tas gue. Megang uang kayak megang pacar aja. Aduh, gimana ya? Masa Joni bisa beli perabotan sebanyak itu? Duit dari mana coba? Hah? Ayam. Lu. Itu Joni bukannya? Lu, rampok, weh. Ayang Samsul, aduh. Lu kalau jalan lihat-lihat dong. Kok dia pingsan, Ayang? Alhamdulillah sayang, masnya pingsan. Berarti kepala Ayang Samsul itu kuat, ya kan sayang? Rampok. Apa? Lu, kok bisa pingsan? Waduh. Jadi dia pingsan gara-gara lu, Sul? Iya, Pak Haji. Alhamdulillah, Pak Haji. Berkat kepala Ayang Samsul, orangnya pingsan. Iya kan, sayang? Iya, sayang. Bisa begitu ya? Oh. Udah, Mat. Sekarang lu bawa kantor polisi ini rampok. Siap, Pak Haji. Jadi dia ini rampok, Pak Haji? Iya, lu kira rambutan. Mas Ayang Samsul, tolong bantu. Oh, iya. Aduh. Ternyata indah ya jadi orang kaya tuh. Bangun tidur, senyum-senyum. Aduh. Hari ini belanja apa ya? Duit baru kepake 25 juta. Masih sisa ratusan juta ini di tas. Emang juga kalau orang kaya mah enak. Hah? Mana tasnya? Hah? Wadaw! Jendela kebuka, tas nggak ada. Aduh, maling, aduh. Saya mewakili pihak Dewan Direksi mengucapkan banyak terima kasih kepada Saudara Mamat yang sudah membantu pihak kepolisian menangkap pelaku perampokan. Iya Pak, sama-sama. Itu kan udah jadi tanggung jawab suami saya.